lagi mau beli makanan, makanan pizza. Yum, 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 yum. Dan kita di makanan. Dan ini ada datang loh makanannya. Wih, spaghetti. Tapi ngapit. Oh ya sausnya nih. Cici kamu Dan ini ada ini ya Ini teman-teman. minta sausnya juga. Dan kita Oh itu bukan. ini ya Oh teman-teman. minta. Menjadi kita. Nah kita temenan Pizza. sama Pizza ya. bibitnya yang ngelola, cuma bibitnya di Denpasar. Kita coba yang Mungkin karena gimana dijual. Nah, tapi rata-rata kokinya apa di sana. Chiefnya tak lihat. Ya, dia bilang koki apa tetap di sini dipakai. Jadi mungkin ada tambahan. Enak dulu orang kita banyak ada. Bersih tempatnya loh, warung Made, Chinese food. Ya rata-rata harga terjangkau lah, untuk ukuran sini bagus. Dari Jakarta, itu kan biasanya Oh iya, ya karena mungkin rame.